emva koko ndabona ucango luvulekile, ndeva nezwi lisithi kum, nyukela ndikubonise izinto eziza kubakho emva kwesi. Uxolweni ke kwabe kulunge bekulunge bantakwethu ngemini, kodwa ze nithi ke balapha ekhaya ulungisile, ubone ucango oluvulekileyo. Ngapha kolwaa cango kwaphuma ilizwi lijongene nalo ngqo, lathi kuye, nyukela ndikubonise izinto ezivele kubakho emva kwesi. Kwathoba ibe lilizwi alaziyo eli limkhwazileyo phakathi kokugula nentlungu. Wathi kuba uve ekhwazwa lilizwi alaziyo, wandiluka. Loo nto ke mayimcenge nithuthuzele. Nazi into yoba unyanisile utata unyobole, kalahlekanga lo mfana. Uyabona ziliqela ingcango kuncwadi ezityileyo, khona oliya kuthiwa ndime emnyango ndinkqonkqoza, kodwa ilulo olo. Kukho noliya ekuthiwa bafundi ndimisa ucango oluvulekileyo. Olu luthi ndime emnyango ndinkqonkqoza lucango lwenguquko. Olu ekuthiwa ngalo ndimisa ucango oluvuliweyo phambi kwakho, engekho namnye unako ukulufana. Lucango oluthetha ngamathuba. Xa uThixo kunika amathuba amahle, athi la mathuba endikuvuyele wona akho mntu unowasusa. Kodwa olu kuchapter 4, uchapter 4 yi-transition. Kwizahluko ezithathu ezibini, u-2 no-3, uthetha namabandla sixhenxe, uJohane. Kodwa uthe awufika kwesahluko sesine, wafulathela amabandla sixhenxe, akathetha ngezinto zasemhlabeni. Uqala kuchapter 4 uthetha ngombono wezulu. And uthe emveni koba uthi ndathi neba ndijike ndibona izulu, ndabona ucango oluvulekileyo. Ngapha kwalo kwaphuma ilizwi lithi, nyukelapha. Lathi nebeli lizwi lithi kuye, nyukelapha. Uthi ndazibona ndikumoya. Thixo makanigcine. Hayi. Nazi uba ulungisile, uvulelwe olo cango. Kwaye ke lucango alwaziyo kuba kaloku lo mntu ukhwaza apha ecangweni ngulo athe kuJohane, ezam ndiyazazi, ndiyaziwa zezam, ziyaliva ilizwi lam. Uve ilizwi alaziyo, makade umyeni wakho ukhwazwe lilizwi alaziyo. Makwethi nande uyihlo ubizwe lilizwi ngapha kocango, lathi kuye, nyukelapha, lungisile. Wathi awuliva ulungisile, wawufulethela umhlaba. Ngoko ke yenzani nixole, sithi nina lusapho lakwaTshizi nolakwaRhatebe, rhamente yaseQhuqwayo. Yamazi uba lo mfana ube ngomnye wamadoda lapha, inguye nalo kaSuwisa nalo kaMpinda. Ngabafe ndiyazi into yoba noxa bekhonza eMonti, kodwa iintliziyo zabo neengqondo zabo soko zisekhaya. Naw kungabikho kwakhe, ndiyazi uba ikhona inkabi yophukileyo ebenimi ngayo njengerhamente yaseQhuqwayo. Kodwa uThixo makanigcine nomeleze. Nazi uba ulungisile ilali yaseQhuqwala, inkonzo yaseWisile, apho aphumele khona akayihlazisanga. Ube ngumkhonzi kaThixo. Wathi nokuphuma kwakhe emhlabeni akaphuma kakubi ngehlazo, wabizwa lilizwi alaziyo. Kunje nangona phakathi.